الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер гьал дарсал ккола адабалъул дарсаздасан. Нилъеца гъоркьарал дарсазда бицун аралдасан ккола хӀакъикъияб рукьи букӀине кке, жив тӀувитӀулев чиясдехун, букьани мугӀалим вукӀа гъов мадрасаялда вугев, букьани магӀнавияб жиндие тарбия гьабулев тӀарикъаталъул устар вукӀа гъов, букьани гурунани рокъор ругел эбел-эмен рукӀизе те. Нилъеда лъазе ккола, нилъеца гьезул гьабулеб адабалъул къадаралъ ва нилъее гьездехун бугеб рукьул къадаралъ нилъеца гьездасан пайда босулеблъи. Гьел асхӀабзаби жал рукӀана жодое авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукьулевлъун хӀад гӀурхъи гьечӀеб куцалъ. Велъ жалги гьаруна жодоца цӀикӀкӀун пайда аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, босулеллъун. Нилъеда лъазе ккола, авараг вукьи букӀа, имамзаби рукьи букӀа, устарзаби рукьи букӀа, гьеб рукьуца цоцае мешаят гьабуларелъ. Щегурелъидал гьеб букӀи динияб рукьи, илагьияб рукьи, хӀакъикъаталда, загьиралда авараг вугониги мурад нилъее Аллагь вукьилъидал кколеб, загьиралда устар вугониги устарасде рукьи, гьеб рукьи ккола аварагасдеги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдеги, Аллагьасдеги бугеб рукь. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Жакъа дие цо устар вукьунин абун, гьелъул магӀна кколаро дие церехун ругел рукьуларин абулеб магӀна, гьев живго Ибну Таймияца цинги гьелдехун отрицание, инкар кколел гӀадамазул жодорго бетӀерас фатавал, жиндир фатвабазда жаниб рехсулеб кколеб. Гьелъ нилъеда лъазе ккола гьеб рукьуца цоцае мешаят гьабуларелъ, амма цоги рукьуца гьабула. Дие, мисалалъе босани, цо пуланай гӀадан юкьанани, цогидай гӀадан юкьизе дун гьалъ виччаларо, ай, цоцае мешаят гьабула гурищха? Амма гьеб рукьуца, илагьияб рукьуца гьабулар. Гьелъе мисал бачулеб буго ал-Имаму ШагӀранияс тӀохьдузда жаниб, хасго Ал-Анварул Къудсия фи баянил къавагӀиди суфия абун, рокъов жани дуца цо чанго чирахъ бакараб махалъ, гъол чирхъазила рукъ гвангъизабун гурунани, цоцае нуралъ мешаят гьабули? Гьабуларо. ГьабсагӀат нилъер машгитала жани чанго чирхъалу прожекторазе гӀунтӀунх. Гьал чирхъаз цоцае мешаят гьабули? Гьабулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ хӀакъикъияв устар чиясда ватун хадуб, нилъеда лъазе ккола гьеб ватиги бигьаяб жо гьечӀеблъи. ХӀакъикъаталда гьеб букӀи захӀматаб жо тӀохьдузда жаниб жиб рехсулеб, Аллагьас чи гьидаят гьавун гурунани, Аллагьасул фазлу цӀобалдалъун гурунани жив жинде тӀаде ккезеги рес гьечӀеб, амма жиндир цӀакъ бахъи букӀине кколеб, нилъеца церехун рехсарал дарсазда бицухъе, дуниял гӀалам лъикӀал гӀадамаздаса гӀицӀлъунгутӀи. Гьеб буго жиб-жиб тарихалъ нилъеда бихьулеб жо, жиб-жиб тарихалъ рахъарал гӀалимзабаз чӀехӀе-чӀехӀиял тӀохьдузда хъвалеб жоги. Гьелдехун инкар кквезе цониги чияс гьечӀо. Амма дида ватичӀогойин абун, долъ гьечӀолъи магӀнаги кьолар, гьебги кӀочезе рекъоларо. Мисалалъе бусани, дир чӀужуялъе щвечӀогойин абун багӀараб жемчуг, чанги дол щваралги ругеллъидал габуни балеб рахсида базе гурищха? Дие щвечӀулъиялъ магӀна кьоларо, гӀадамасе дов щоларо абураб магӀна. Гьелъ абула: «التعميم من العمى», гӀам гьаби цо иш, гьеб бугила бецлъиялдасанин абун. Гьединанго нилъеда лъазе ккола. ХӀакъикъаталда гьаб жакъа къуялъ бугеб исламалъул рагьи гӀараб улкабазда букӀа, Россиялда букӀа, цогидаб бакӀалда букӀа, гьеб нигӀмат букӀи, амма балагь щибин абунани, хӀакъикъиял муршидзаби гӀадамазда ратунгутӀи, ратаразда шукру абун къиммат гьабизе лъангутӀи, исламияб диналъе жодоца къиммат гьабулареб киниг, жакъа нилъ бусурбабилъун ратан, щиб нилъеца исламияб диналъе гьабулеб къиммат? Мисалха гурищ бугеб? Щиб нилъеца гьабулеб? Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда исламияб дин инсанасул бидулъги гьаналъги киса-кибего бессизе кколеб жо бугеб. Бугищха нилъелъги, нилъер хъизан-агьлу лъималазулъги гьеб беццун? ГьечӀеблъидалха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ нигӀмат Аллагьас кьураб гӀоларо, нигӀматалъе шукруги гьабизе лъазе ккола. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьел хӀакъикъиял гӀадамал ратаралги гӀоларо. Жинца тавбу гьаби, Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс хӀикамалда рехсараб нилъеца цебе цӀалун араб ккола, халатаб хӀикам гьелдасан цо часть нилъеца бачулеб бу, ам кайфа ярхӀалу илаллагьи тагӀала, кинила чи магӀнавияб куцалъ Аллагьасде къукъулев, магӀнавияб куцалъ Аллагьасде улев, ва гьува мукаббалун бишагьаватигьи, живги вукӀун шагьватаз, лаззатаз гудрал раравлъунха. Нуеца халабе гӀемерал гудрал жакъа нилъедаран. Жакъа нилъеца цо нилъер шагьват-лаззаталъе гӀоло миллионал кьула, амма цо аскӀов вугев мискинав язихъав диналъул вацасда квер чӀван гъурущ кьезе кӀоларема гурищха? Телефоналъул номеразухъги кьула, машинаялъул номеразухъги кьула, рокъо жаниб бахулеб краска къуну кинабниги ха ремонт къунуялъухъги кьула, ай, нилъ дуневияб ишалъе гӀарац базе барахщуларо, хӀалчӀахъадаз бала букьанагӀан гурищха? БукьанагӀан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Амма нилъеда бихьула, Аллагьасул диналъул рахъ бусанани, диналъе нилъер хвезе хӀадурарав чи ватуларо, я буцӀцӀул рахъалъ, я рухӀалъул рахъалъ, я хъизан-агьлуялъул рахъалъ. Дагъистаналъул муфтиясухъеги вачӀун цояс абун буго, гьанже гьаб заман бугелъидал коммунистаз ругьун гьарун вуго нилъ цо гьечӀел харбалициз, жив дуда цеве хвезе вачӀун вугин абун. Гъосдаги ккунха, гъо гурони чи вихьичӀев чийин гъура ругел гӀадамал ругелин абун. Гъос абун буго, жиндие хвезе чи къварагӀун гьечӀин, хӀалтӀи чи къварагӀун вугин бичӀчӀулев гури. ХӀалтӀи чиха. Гьелъ муфтиясе гӀологи хулел, устарасе гӀологи хулел, диналъе гӀологи хулелан кӀалалъ абулебщинал чагӀазул нусилъа цо 10 процент букӀарани хӀакъикъат Дагъистан нилъеда асхӀабзабазул къарнуялда батичӀониги, цо табигӀу табигӀуназул къарнуялда гӀаги батизе букӀана бугичӀиле? БукӀана. Гьаб заман буго нифакъалъ гӀурхъи тараб заман. Нифакъалъ гӀурхъи тараб заман. Гьел ХӀасанул Басариясул рагӀи буго, мунафикъзабазда рачӀчӀал рукӀарал ананила, нилъеда рилълъине кӀолароанила цоцал рачӀчӀал мерхьун, рилълъине нух течӀого бичӀчӀулев гури. Рес гьечӀого. Цо талихӀ буго гъол рачӀчӀал гьечӀев. Гьел тавбу гьабизе ккола. Тавбу, астагъфируллагь абун кӀалалъ абурабги гӀоларо. ХутӀарал какал ратани какал рецӀун, хутӀарал кӀалал ратани кӀалал рецӀун, чияр кьезе кколеб хӀакъ батани, гъоб хӀакъ жинца кьун, жив вукӀине ккола кӀванагӀан жинца жиндие Аллагьасул нухалдеги лъун, Аллагьасде щвезе къваранани, жив ккун вугел гудраздасан хвасар гьавизе букьулевлъун, бичӀчӀулугури, хвасар гьавизе букьулевлъун. Гьеб кӀучезе рекъолар. КӀиабилебги, нилъеда лъази ккола, тӀарикъаталъул устарасул габунив талисман сабаблъун гъов ваниги, гъосие расги жукӀ, гъосие жиндие щулареблъи, жинца тавбуги гьабичӀунани, чияр хӀукъукъалги тӀуразаричӀуни жинда тӀад ругел, гьединанго ккулелъулъ жинца рацӀцӀалъиги гьабичӀунани. Мисалалъе бусани, цуясул машина буго ал-Имаму ШафигӀи абун, факъигь вугов, дунго дунилан чӀаравха, керен бухулеб бугеб цо бугъа. Гьанивехун гьав цуяв вуго валиго валийилан чӀарав, Багьауддин Накъшубанди абун буго асул цо Лексус. Гъов цуясул буго ал-Имамул АшгӀари абун буго, гьав цуясул хава щокъай хварав вуго гурищха? Амма гъо машинаде тӀулеб бензин тӀечӀого, цо дояркаялъул фермаялдасаги бусун къанцӀа тӀуму, гъо машина улеби? Я, уларелъидалха. Гьелъ инсан хӀалтӀизавула ккулеб жуялъ. КагӀан инсанасе къвараниги жив цеве тӀезе, жив вукӀине ккула жинца рацӀцӀалъи тӀалаб гьабулевлъун. Нижего цо тӀарикъаталъул устарас бицараб ккула, ниж кӀиявго гӀодукӀун ругел заманиялъ цебейила Абу Язид БастӀамиясул муридзаби руржан хъулукӀуна гӀолжакъа, устарзаби руржан хъуларо, муридзаби кир руржан хъулех. Руржан хъичӀого дол рукӀинищила, дир вас, абуна дос, нижеда гьанже гьадаб столалда, муридзаби кваналеб столги бихьизабун. Гьадаб столалда тӀад бугеб сливочный нахила кин бечӀчӀараб, щиб бечӀчӀараб, щибила дов лъалеб. Гурищха? Щибила дов лъалеб? Гьелъ кӀванагӀан нилъ рукӀине ккула нилъеца нилъеего рацӀцӀалъи гьабулеллъун. Гьелъ гьабунгутӀиялъ ругел кинаниги унтабиги ругеще, нилъее биун цебе тӀураб пластмасс бугониги къварилъи гьечӀого буго, чехьалъе данде ккаралдаса нахъе, гурищха? ТӀаде цо приправаги гьабун, гъосие цо цебе ккараб чури кьуниги, гъобги ккуне хӀадурав вуго, цо батӀаяб цӀарги лъун, гъосие гъо кьулеб бугунан. Нижехъа цо гӀулухъаби ун вукӀун Махачкалалда цо олигархасе цӀулал цӀез. ЦӀулал цӀезе араб мас абун буго нужин, аб цӀулал машин цӀун хадув дуранире унгейин, нилъецан бизнес-ланч ккунев вугин абун, бизнес-ланч. МагӀарухъа рачӀарал алги рукӀинарищха, цо батӀияб тӀукӀаб жо батилан. Рачун вуго кафеле, кьуму цо гьадинаб гъадирин жан тӀураб багӀарали чурпа. БичӀчӀулуг нужда? БагӀарали чурпаха. Гьанже ал релъанхъун цоцахъги балагьун, магӀарухъ жиб-жиб къул букӀулеб жо гъо багӀарали чурпа, лейла мунилъ магӀарухъ жиб-жиб къул бизнес-ланч ккул вукӀун вугин, гурищха? Гьеб жакъаха. Ула кафе-ресторанахъе цо хӀалибалица хвезехъине цо кӀиго ччугӀа бачӀула цебе, 500 гъурущ багьаги тӀачӀван, дай деньги, гури бугебха, я. Гьелъ руччаби жакъа къуялъ цинги-ха щив абулугел? Кухонный мебель буго миллионал кьурал, амма хинкӀал гьаризе лъаларел руго. Кизилюрталда вуго гьабианас абуна, нижеда ГӀали-хӀажавиле цебе гӀадин ханжу бусулечӀила гӀадамаз кафе-ресторанахъан кванан, рукъу квен гьабулев гьечӀил. Руччаби ру Аллагьас рижарал чи, лъимал гьаризеги рукъу квен гьабизеги, бичӀчӀулугури. Гьеб кӀиго буго гъозул главный вазифа иш, нилъеца гъоздасаги рехун гъол тӀамун вугев цоги жо гьабизех, цоги жо гьабизе. Гьелъ гӀукъалал нилъехъги балагьун ругел гӀабдалзабиде гьалу цӀудуралда гьаруго гӀурумелъ бихьичӀи нижеда гӀака бекьарулев хуриб уц гуруни, бугъа гуруни нав. Гуриха? БихьичӀинаб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ хӀалалаб ккуне ккола. ЦохӀо устар ватаравги гӀоларо. Цинги-ха. Чанги асал мун тӀарикъатал вугевщинав, тӀарикъатал вукӀун щив гъосие кьелеб, щибго гъос шурутӀал арканал цӀунизе къасго гъосул гьечӀеб заманалъ. Гурищха? Щибго гъосул кӀварго гьечӀеб заманалъ. ТӀухьдузда хъвалеб ккола: «АтӀагӀаму бидрул гӀамал». ТӀагӀам бугила чияс ккулеб гӀамал жинда тӀад бижулеб мугь, бижулеб мугь. Гъоб мугьила чияс ракьулъа рехулев чурукаб бугеб заманалъ, цинги ха, لا يطيب الزرع, гъолда тӀад бижулеб жуги жиб лъикӀаб букӀуларила чурукаб гуруг. ГӀарабаз абула хӀанзалайин абун кьугӀаб жуха. Доб хӀанзалаялъул хьунги хьан, асие къварагӀун буго гьуинаб жо гъола тӀад бижизе. Бижулебиле? Бижуларелъидал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелъ хъвалеб ккола: فكم من يأكل أكلة فينقلب قلبه عما كان عليه. Чанила чияс кколеб квен бугеб, гьеб квена чиясул ракӀ хисизабураб. فلا يعود إلى حاله أبدا, абадиялъго жив цеве вукӀараб хӀалалде вуссуларев. ХӀасан устарасул хӀакъалъулъ къуддиса сирруясул хъвалеб бу, ГӀалиязул МухӀаммад абун Къурудаса чи вукӀарав, Аллагь жиндир даража тӀадегӀан гьабеги, нижеда гӀелму малъарав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммад абун Хъвартихьун вукӀарав цӀаларав чиясда гӀелму малъаравги ккулангъухъ, чӀехӀиял вализабасан жив рикӀкӀулев чи вукӀарав. Гъос хъвалеб бу, ХӀасан устарасул хӀакъалъулъ хъвалеб жиндир гьитӀинаб тӀехьалда жаниб. ХӀасан устарас къуддиса сирруяс рузман сурдуялъ мутагӀилзабаз бакӀарулайила ханжу, цинги цӀан, къварагӀараб квен-тӀех гӀадамазухъа, цадахъ улаан цинги абулел рагӀабиги азул, цинги гӀадамазда гьаризеха мискинаб заман букӀиялъ. Дозул хутӀа тараб жо ккун буго гъосха ХӀасан устарас къуддиса сирруяс. Хадуб цинги цебе букӀараб хӀал жиндир гьечӀого жив гъодин хутӀидал чӀовуго, ГӀабдурахӀман-хӀажи ГӀасавиясда къуддиса сирруясда дандбайдал гьадинаб хӀал бугин жиндирин абун, гъос абула гъосда, дуцайила дир вас, цинги цо рацӀцӀалъи гьечӀеб квен ккун батизе бугин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Жакъасеб къуялъ кафе-ресторан, кафе-ресторан, кафе-ресторан. Дов кафе-ресторан хъуругел руччабазухъ балагьараб махалъ, давгӀаги бусурманчиясул кваназе квен кибе лъулеб, цебе лъураб габур бетӀерги, щибго гьечӀеб гигиенаги, щибго гьечӀеб жуги. ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс чед бежулев чи, чед буцулев чиясда гьаниб надалда цинги чӀурту бухьизабуланила доб гӀетӀ дубе чадилъа тӀинкӀичӀого букӀизе. Гъуждузаса расги кӀвазабуланила рас чадилъе лъугьинабичӀо букӀизе бичӀчӀулугби. Жакъа нилъер квеналда жаниб синахьитал ратизе хутӀун букӀула, гъуя хъутаналда фермаялда хӀалтӀулей йикӀарай дояркаялъухъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб маха вукӀула цинги гьоркьоб цо хӀалбачӀарав илеги амутлъула жал гьаризех. Гьеб маха устабизе ккола, вехев витлъайилан гури, зиран ве, ва витлъайинамх. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вац. Цо иххаса вукӀана Амал МухӀаммад абун чих. Досул ккараб къиса бу дос жинцавги нижее бицараб. Алмахъалдаса вукӀана чӀехӀиял вализабасан чи ГӀабдурашидин абун, Аллагьас даража тӀадегӀан гьабеги. Къуддиса сирру СагӀид-афандияс абулан жиндие гӀемерисеб Аллагьасде улеб нухалъул адабал гъосдаса щванин абун. Гъосдаса щванин абун. Жив кӀиявго цо халатаб сапаралъги вукӀун, кӀиго къуялъ кваначӀого вукӀанил. КваначӀого вукӀанил. Гьанже цинги Хасавюртале цо бакӀалде цӀар гьанже рекӀеде гьечӀо дуре щведал, цоязул мавлид бугоанила. Гьанже доб мавлидалда хадуб квен лъеларищха, вакъарав жинца гӀодовеги къулун лъулеб букӀанила доб квен. Доб тӀукӀ, тӀукӀ, тӀукӀ илаги амма гьаракь рагӀулеб букӀан жинда, доб гьаракь рагӀулеб хӀал жиндирги букӀичӀила вакъиялъ. Хадуб цинги гъол гьарулел вирдазул асар щибго жо жиндие хӀасуллъулареб маха жинца Алмахъалдаса ГӀабдурашидида абунила гьадинаб хӀал бугин жиндир лъугьунаб. Ос абунила лъугьинарищинха, дир вас, дуца доб маха лъикӀа хӀаласан лъун бачанин квен, дуда рихьичӀищин доб квен абулел чагӀазул гьанисаде жуго букӀинчӀелъидалин кинабго гӀицӀго букӀани гури вугев? Кинабго гӀицӀго букӀан. Чанги гӀалимчи вуго гьагъаб лъаларев. Ибну ХӀажаралги цӀалулев гъос, цогидабги цӀалулев гъос, гӀемер-гӀемер жуги тӀухьдулги хъвалев гъос, амма гьелъул цӀан пер гьечӀев. ЦӀан пер гьечӀев. Ниж ккана цо бакӀалде, цо данделъиялдаса хадув гӀарабалъа вачӀарав кутакаб цӀакъ абулев гӀалимчи вукӀана, гъозда цебе квенлъулел чӀужугӀадамал руччаби рукӀана, гьаниса гьадин жо гьечӀелха, бичӀчӀулеб буго нужеда. Лъулъун бачулебги букӀана эмегвадазха, лъулъун бачулеб букӀана. Цингиха, шаргӀалъ гъодинаб жо, цингиха, шаргӀалъ бегьизабуниги, тӀарикъаталъул агьлу буго, жодоца ихӀсан жиб-жиб жоялъулъ рацӀцӀалъиги, жиб-жиб жоялъулъ камиллъиги тӀалабул гӀадамал, бичӀчӀулеб гури. Гьеб жо лъазе ккола. Гьеб жо лъазе ккола. Хадув гъов цинги цӀаларав чи лъугьарав, цинги тасаввуфалъул нухалда вугев цо-цо кванил рацӀцӀалъи критика гьабизеги. Гьелъ гӀалимчиясда лъазе ккола, хӀакъикъаталда загьирияб гӀелмуялъ цо жо биччан таниги, агьлуллагьазда аскӀоб цо жо биччалареблъи. Амма шаргӀалда гъоб бегьулеб бугониги, гъозда аскӀоб гъоз гъоб къабул гьабулареблъи ще, щегурелъидал, нилъее цо чияс какичуриялда гьабурабищ квен лъикӀаб букӀулеб? Биччан цо музыкаги телевизоралъухъги балагьулаго, цояс кьурдилаго, жански бачулаго гьабурабищ букӀулеб? Кинаб гьари букӀулеб? Гьеб шаргӀалъ бегьаниги, бацӀцӀадаб бугелдаса нахъе капурго хвараб гьечӀого, гьаб гьечӀо, доб гьечӀого, амма доб магӀнавияб асар гъолъулъ лъугьинчӀого букӀуларелъидал, гьав гӀалимчиясда доб лъачӀогойин абун, гьав лакь-лакь гӀадин гаргадизе бегьилищ? Бегьилиле? Бегьуларелъидалха. Гьеб буго лъазе кколеб жо. Чанги загьириял гӀалимзаби руго чӀехӀе-чӀехӀиял чиназул, амма бицулеб жоялъул отчет гьечӀел. ШаргӀалда гьадин буго, дир вацал, амма вализабазда аскӀу, шайихзабазда аскӀу гьадин буго, гьезулахъ мухӀканабги бу, бажарулеб бугунани гьеб гьабе. Гьеб абизе кколев чи гьав лъугьула цинги цо нусго батӀа-батӀиял жалица, бичӀчӀулеб гури. Цинги гьелъ букӀуларо гъол загьириял гӀалимзабазул гӀелмуялъулги асар щибгоцин, бугеб гӀелмуги гъозул торговля букӀула. Дуранире улел ругониги контракт хъвангуни инеги уларо баябахъ гӀадинан. Хъвалел тӀухьдулги рукӀула бизнес гурунани мурад гьечӀел. Цинги гӀаламул исламалда гӀемерал тӀухьдул руго, гӀемерал, гӀемерал, амма пайда-баракат бугел дагьал гурун гьечӀо. БичӀчӀана гури. Баракат буго бищун къварагӀараб жо. Нилъеда жиб лъазеги бичӀчӀизе кколеб. Хадубги хъвадулев: «وكم من أكلة حرمت قيام ليلة», чан квенила бугеб къасе вахъизе гъов чи течӀеб гъов квеналъ. Гьал гӀадамал щай хъабхъал гӀадин регун рукӀулел сордо кӀудиямаха. Жакъа къуялъ нилъее кинабго рахӀатги букӀун, умумул гӀадин лъелгойищ нилъ хьвадулел ругел, умумуз гӀадин цӀа баккизейищ кколеб бугел, умумул гӀадин нартида хадуги цӀамуда хадуги магӀардаса кӀварал, дурав магӀарухъа кӀварал шагьаралде рачӀизейищ кколел ругел, гьимахалъги аскӀоб цо бугеб, рогьалил какде рахъизе кӀунгутӀи щай бугеб? Щайгурелъидал гӀадамаз жанибе мусор хъвалеб букӀун, бичӀчӀулеб гури, хъвалеб буго жанибе. Щиб кваниги ургъелги гьечӀо. Нуца халабе, цо-цо гӀадамал кваналеб куц бихьараб маха дида ккола дов Ленинградалда хвечӀого хутӀарав чиде гьав вуго гьадагӀан хъагӀун кваналев вугев абун. Хасго гӀадамал хвараб бакӀалда, дов чиясул ятимзабиги рукӀун, шаргӀалъ хӀарамалдаса хӀарамалъун гьеб квенги гьабун вукӀунги хӀалат, гьеб куца цӀезабизе кколеб гьеб желудок, кколебиле? Кколарелъидалха. Цинги гӀадамал руго скупой лъунх, скупой лъунх гӀадамал, учузал лъун руго гӀадамал. Нуца халабе, нижеего сун цуяс бицулев вуго дова рагъу майданал вугес, гӀадамал ричӀчӀуларел чи ругел. ГӀебедевулел чагӀазха дубе бачӀара гуманитаралъе бачӀара спальный мешок уларо къубус, ява спальный мешокалъул багьа щиб бугеб гъурщал. ГьитӀан учузго чи рукӀиз бегьули, жиндирго бугебгицин кӀиго хьит бугони, цояб хьит дуба тезе ккеларищ хадув вачӀарасе? Гьаниб гьечӀогойищ бугеб? Я. Аллагьас цӀунаги, гӀадада гуро аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «تعس عبد الدينار والدرهم», талихӀ къванила динар-диргьамалъул лагъасулин абу. ГӀадамал цохӀо дуниялги цебе чӀван, гъурущги цохӀо сужда гьабизе хутӀуму, лагълъи гьабизе хутӀуму, гурищха, загьиралда гьебги гьабулаан, гӀадамазукьа нечун гурелан. Аллагьасукьа нилъ кирха нечулел? Гьеб нилъеда лъазе кколеб. وكم من نظرة منعت قراءة سورة, чанила бугеб балагьи, мекъияб рахъалде балагьараб, жив нахъчӀвараб сура Къуръаналдасан цӀалиялдаса. وإن العبد ليأكل أكلة, лагъ вугила жинца квен кулевлъун, فيحرم بها قيام سنة, лъагӀалица радакьа вахъизе кӀоларев жинда гьеб квен ккуя сабаблъиялдалъун. Дун щулев вуго цоясухъе рокъове, цо заманалъ мутагӀиллъунги вукӀарав чи гьав мунагьал ччукӀад. ГӀанкӀу цебе лъедал цо Аллагьасго илгьам гьабуна, цӀехезе: «Я вац, гьаб дур гьаб гӀанкӀу киса гьаб, щиб гьаб жо, щиб ракьалдаса, Юпитералдасанищ, Сатурналдасани, цо жо букӀиз ккеларищха?» Лъаларилан жан чӀуялъ гъуваса бачӀанил. Я ва жинда лъазе ккеларищ, эмен абун, рус абун вугев чиясда рокъу бачӀулеб жо, капурго хварабищ гьаб, хъурабищ гьаб, хъвечӀебищ гьаб абун, гьединал умумул рокъу ругеб махалъ, семья рукъалъулищ кин букӀулеб? Я, кинари букӀулеб? Ответственность букӀизе кколаребил гӀадамазул. Цинги цӀех-рехай букӀизе кколаребил гӀадамазул. Гьелъ жакъасе къуялъ нилъ ккола формальный бусурбаби. Формальный бусурбаби. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. وإن العبد, цинги, فعليك أيها الرجل, дуца тӀадчӀабе, ле чи, بالنظر الدقيق, мухӀканаб балагьиялда, тӀарикъаталъул тӀухьдузда хъвалеб бу, хасго ШугӀайбу Багинияс, чӀехӀе-чӀехӀиял вализаби шайихзабазул гьадин тӀаде биччараб жо букӀуланила, жодода цебе бакӀ гурони цоги бакӀ бихьичӀого букӀизе. Цоги бакӀ бихьичӀого букӀизе. والاحتياط البالغ الشديد في قوتك, дуца кколеб жоялъулъ рагӀа-ракьаналде щвейги дуца гьабе, إن كانت لك عناية بقلبك وهمة في عبادة ربك, дур кӀвар бугунани дур рекӀелила, доб ракӀ дур сагъаллъун букӀине, ва гьединанго ургъелги дуе бугунани дур Халикъ БетӀергьанасе дуца гьабулеб гӀибадаталъулъ. Нахъеги абулеб, тӀарикъаталъул устарасул габуни гъов ван вукӀа гъов талисманлъун, гьев муридасе гьаб щвелар гьесие, цебе ккара-ккара бакӀалда, цинги ха чапдулевги вугунани, цебе ккара-ккара бакӀалда букьа-букьараган щиб гъосие букӀинах. Гьеб нилъеда лъазе кколищ, устарзабиги рукӀараб гӀолар. Цо балагь буго устарзаби гьечӀолъи, цоги балагь буго устарзаби ругеб бакӀалда гӀадамазе миллат гьечӀолъи, ургъел гьечӀолъи. Гурищха, ургъел гьечӀолъи, кӀвар гьечӀолъи жоялда жан. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда, цинги доб квен аслу хӀалалаб букӀизе кколеб киниги, доб гьабиги нилъеца бицухъе жиб рацӀцӀалъиялда букӀизе кколеблъи, хӀузуралда, адабалда, ШугӀайбу Багинияс тӀабакъаталда хъвалеб бу ГӀабдулхаликъ Гъуждуваниясухъе Хизри гӀалайгьиссалам вачӀанил. Дос досда цебе квен лъулеб бу, гьаб бугила жинца хӀалалаб бацӀцӀадаб куцалъ, цинги тӀалаб гьабураб жоялъухъ гьабураб жуйнаб. Дос доб кунчӀила аслу хӀалалаб бугониги, гъоб гьабулев чияс хӀузурги гьечӀого гъафуллъиялда гьабураб бугинаб. ГӀадамал рукӀула гъов лъалеб, жакъа дида гъов лъачӀогойилан дица инкар кквезе кколеби гъоле? Кидавцин кколаро. Цо чиясе Аллагьас цинги чорхол шагьват кьечӀогойинаб гъов лъугьулев хӀаз бицулеб жоялъухъ бале, никахӀин абун, хӀаз бицулеб жоялъухъ бале, банкетный зал чӀужу ячийин абун, щиб жо гьебилан битӀун букӀулебиле? Гьелъ инсанасул ахӀмакълъиялдаса му жив нахъ гӀунтӀараб жоялде гурони жинца иман лъеларилан чи. Гьелъ дица абула, мугӀжизатазе, караматазе инкар кколел гӀадамал гьел кколин религиозный материалисталха. Религиозный материалистал. Гьадав Карл Маркс Энгельсил къамаздаги жододаги гьоркьоб батӀалъи гьечӀеб цо формальный шагьадат битӀи гурунани. Формальный шагьадат битӀи гурунани. Дозги додинаб жоялде инкар кколев вукӀана, гьа Къуръаналда жаниб бугелдеги инкар кколев вукӀана, цогидалдеги инкар кколев вукӀана. Аллагьас дие кьечӀеб жо жиндир Вукьулев жиндир лагъасе кьезе бегьула. Гьеб мамнугӀияб бугеби, Аллагьасе нахъ чӀвараб бугеби, гӀакъидаялъул тӀухьдузда жаниб гьечӀо. ГӀакъидаялъул тӀухьдузда жаниб букӀула важибун тӀадаб, жаизун бегьулеб, цинги мамнугӀун нахъ чӀвараб, мамнугӀунги гьечӀо гьеб, важибаблъунги нилъеца Аллагьасда тӀад гьеб гьабуларо, амма Аллагьасе букьани, жиндир вукьарав лагъасе букьараб кьезе бегьула. Мун щив гьеб бегьунгутӀизабизе кканани? Гури вугев? Мун щив вугев? Гьеб нилъеда гьанисан лъазеги бичӀчӀизе кколеб. Гьеб цебе дун гьитӀинаб махалъ гьеб цӀуна-къуни гьабулан. ЦӀуна-къуни гьабулан. Дол цере рукӀаразда, цере рукӀарал загьириял гӀалимзабазда жакъа ругел загьириял гӀалимзабиги рихьун рукӀарани. Дол цере рукӀарал муридзабазда жакъа ругел муридзабиги рихьун, кинав гуроха, гӀемерисел. Дозабизе букӀана гьал рекеталищ, гъачагъалищилан. БичӀчӀулев гури. ХӀакъикъаталда домаха рукӀарал муридзабазул бичӀчӀиги лъайги жакъа ругел гӀалимзабаса цӀикӀкӀарабги букӀана, варацӀуниги букӀана. ВарацӀуниги букӀана. ТӀукӀа жо букӀуларебищ дун гьитӀинаб маха бицулан. Цинги устарзабазе букьулагӀуларила тукабахъ хӀалтӀизе, щеда весабазда жо цӀалаго буцулаго, цӀалаго буцулаго, мукъсанлъи ккун гьеб заралияб жо рагӀулилан. Жакъа нилъерелъ ургъел гьечӀо, главный жо деньги гурищха? Щиб цӀаниги, щиб гьавниги. Гурищха? ГьедагӀангицинха. Чанги первый этажал букьал рукӀулан цере магӀарухъ, второй этажал рукъзалха доб заман. Гьагъал букьал нахъе рахъулан, букьулагӀуларила ще, гъуркь букьи тӀад аларехсе рекъечӀеб жо рагӀулилан. Жакъа нилъер гьаб хӀал букӀула, секцияби гран дуражани рахъулел, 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 гъуркь гьвехьихьарав вукӀула, тӀад цо мехтарав вукӀула, бакьулъ авги вукӀула, Аллагь, Аллагь, Аллагь илиган. Гуриха? Бищунго делаве жо доб секцияги букӀула, цинги кӀиго нух гьадинан кьуркьуданани биххунулех. Биххунулех. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ диналъул хӀудудал цӀунанани, домаха лъикӀал чагӀаз абураб жо гьабун букӀарани, гьанже чанго чи вукӀина хӀинкъуца гъулев секциялдаги гьечӀого, частный рокъов жанив Къайсархан гӀадинан букьарама землетрясениеги бачӀани гъов азбаралъ вахъизе кӀулдухъан вукӀинаврани. Цинги гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. ГӀадада лъикӀал чагӀаз жо абулар. Гьелъ кванил рацӀцӀалъи. Неца щегъав абулев устарасул габуни ваниги инавх. Гьеб Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалеб жо Суратул Муъминуналъул 51 абилеб аятал: «Я айюгьар русулу, ле русулал, кулу мина тӀайибати, нуеца бацӀцӀадаб квен кванан, кванай хӀалалаб. ВагӀмалу салихӀан, нуеца лъикӀаб гӀамалги гьабе, инни бима тагӀмалуна гӀалим». Дун вугила нуеца абулеб жо жинда лъалевлъун, Аллагьасе балъгояб жо щибго гьечӀо. ТӀухьдузда хъвалеб ккола, тафсиралъул тӀухьдузда жаниб гьаниб абунила: «Я айюгьар русулу, ле русулал, кулу мина тӀайибати», цебе бахъанила, хадуб абунила: «ВагӀмалу салихӀан, лъикӀаб гӀамал гьабе». ЛъикӀаб гӀамал гьабизе рес гьечӀила цин цебехун чияс бацӀцӀадаб жинца ккун гурунани. Гьединанго Суратул Бакъараялъул 168-абилеб аяталда хъвадулев: «Я айюгьаннасу, ле гӀадамал, кулу мимма фил арди», ракьалда бугеб кванай нуеца хӀалалан, хӀалалаб, тӀайибан, лъикӀаб, бацӀцӀадаб, «ва ла таттабигӀу хутӀувати шайтӀан», нуж шайтӀадул нухазда хадур нуж унге, щайила гъоб, «Кулу мимма фил арди хӀалалан», ракьалда бугеб хӀалалаб кванай абураб, хадуб абура нуж шайтӀадул нухалда нуж унге, доб хӀалалаб кунчӀунани нуж шайтӀадул нухалда ине руго абух. Жакъа къуялъ Дагъистаналда бицулев вагӀза бу урибе йохъ. Цогидаб буго урибе уларо, кинабго уларо, щибго, Хасавюрталда рузман къоялъ Махачкалда минбарал рурудил рукӀина, щибго гьечӀев гӀадинан лъугьула. Щай лъугьулеб? Суал. Щай лъугьулеб? Гьеб жо 100 соналъ цебе, нусиялда хадубго соналъ цебе ШугӀайбу Багинияс жиндир тахмисалда хъвалеб бу. КагӀан гӀалимзаби чӀичӀиданиги, ахӀданиги, гӀергӀеданиги, гьаб Дагъистан битӀуларо, нилъеца битӀухъе гьабун гурун. 100 соналъ цебе ШугӀайб Багинияс щиб хъвалеб бугеб? «Къад гӀаммати сухӀту фид дунья ва къад гьалакат дуниялалъул рукъуб хӀарамаб жо гӀамлъанила, жиб хвезеги хулеб бугила гьебха. كل الحطمات في البنيان قد علكت, хӀарщ цӀулалда гьоркьоб, стройкабазда гьоркьоб ине бугила гьеб. Гьебха досул замания жеги гьадинал стройкаби рукӀичӀеб гӀисинал рукъзал гурунани. Хадуб хъвадулеб буго гъос: والاستماع بهم للوعظ قد تركت, гъоб хӀарамаб жо цӀикӀкӀидал гӀадамаз вагӀзаялъухъ гӀенеккиги тулеб бугил. ВачӀула рузманалде, гурищха, щула къватӀуве вагӀза абун хадуб щибха бицаравала, щибде бицан дос, гури? ЛъугӀана дов, урибе нух гьечӀо, урибе нух гьечӀо. Гьелъ Аллагь цоги аяталда хъвадулев: «يا أيها الذين آمنوا», ле, иман лъурал гӀадамал, «كلوا من طيبات ما رزقناكم». Нужеца бацӀцӀадаб кванай жинца нужее кьураб ризкъиялдасан, «واشكروا الله», нужеца Аллагьасе шукруги гьабе. Аллагьасе шукру гьабуларо, хӀакъикъаталда бацӀцӀадаб ккун гурунани, кинабниги хванщинаб, махӀцарабщинаб жо чияс гьабула, хӀарамаб жинца квараб мах. Нилъеца нужее гьеб хадуб бицизе бугеб жиб-жиб баян гьабун. Гьелъ Дагъистаналъул халкъалъе къварагӀанани жал хвасарлъизе, жал рукӀине ккола жодода лъалеблъун хвасарлъулеб бакӀ. Амма нилъеца Дагъистаналъул чуриги чурпаги гьавун буго. Чуриги чурпаги. Гьеб КӀикӀундерица гьабурабги мунагьал чураги жодорха. Цогидазги гьебго гьабуна. 90-х годах нижер клубалда букӀана собрание, ракьал къутӀулез гьавун буго аб СССР-ги биххун. Гьанже буго гьаб хӀал. Ниж жеги гӀолохъанго ругел заман, 21, 22 сон бараб заман. Неца гъозда абуна: «Ле, жамагӀат, нилъер ракьал руго СССР-ас журазарун, дида дир мулк лъазе кканани, ункъабго уголги лъазе ккола, гьеб лъалеб хӀал нилъер гьезеги гьечӀо. Метерсейсаги гьаб цоцахъе ула, ас досул ячун, дос асул ячун. РачӀа нилъеца гьадин гьабизе, рухӀ рикӀкӀун нилъеца ракь бикьизеги, нилъер бугеб население хал гьабун, цоцазда тӀасаги лъугьине нилъеца гьеб куцалъ гьеб гьабизе». Гурищха? Гьабунищха? ГьабичӀо. Цо ящик букӀана, бюллетеназул ящик буго, голосалги рехулеб букьухъе, цогидабги рехулеб жодое букьухъе. Къаса рехун, къад рехун, къутӀа сутӀана. Гурищха? КъутӀа сутӀана. Дура гьуркьу ругел цо-цо рацӀцӀадаздаги лъачӀого дол бацӀазул гӀадат букӀулелъидал, дол наперстниказул рукӀула дол рачула къайд-аби, дова гьуркьуго кӀиго вацӀцӀадавги вил изавуна. Довги вил изавуна. Гьебго жо ккана Дагъистаналаги. Гьебго жо хатӀа, 90-й год будун Махачкалада мутагӀиллъун вукӀараб заман. Нижер лъала Махачкала кинаб бакӀ вукӀараб. Ккуна, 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 къасе ккуна, къад ккуна, бикьана, къутӀана, исул ирс гьадинан, нухахъе рачӀун рана чӀахӀи-чӀахӀиял зданияби, гьанже сагӀатал чӀезе ккезе ругъура пробкабазда жан. Лъица нилъеда хӀал гьабулев? Нилъецаго, нилъерго квешаб гӀамалалъ. ШаргӀ цӀуничӀого, шаргӀалъ абула гӀуралъе хӀарим, шаргӀалъ абула нухалъе хӀарим, букьараб жо ккананиги нух гӀатӀидабизе, сверизабизе, тиризе абулагури. Щайха течӀеб? ГӀарац букьун. ГӀарац букьанани балагь букьи ккола гьеб. Балагь чӀамулел рукӀизе кколаха. Лъалареб жо бугев нижаниб? Расгицин гьечӀо, расгицин гьечӀо. Гьанже къасе руизегӀан землетрясение кканани, суни жакъайищ ккун бугеб цо-цо районазда цо талихӀалъ ракьулъ гъуба гъуркьа мукӀиялъ тӀад гӀемер загьирлъун гьечӀо. Гьанже кканани, нилъ рукӀине ккола гъуба щибго Тарки мегӀерала тӀадеги рахун, жаназаялъе как балел, Махачкала хванщинав чиясда гьадихъ. Гьеб букӀизе ккола. Лъица нилъ тӀамурал гъодин гъол минаби разе? Киб нилъер иман бугеб? Киб нилъер ислам бугеб? Цинги ха. Лъица нилъеда хӀал гьабураб? Гурищха? Лъица хӀал гьабураб? Дов Москвалда, Кремлалдаса чийищ вачӀарав нилъ гъоб гьабизе тӀамизе? Кидавцин рачӀичӀо. Кинабго буго нилъерго диникълъиги, нилъее дуниялалъул хиралъиги, нилъее цӀаралъул хиралъиги, дин кӀучараб къавмалде гьади Аллагьас балагь гурони жо рещтӀулар. РещтӀулевила? РещтӀулар. Гьеб нилъеда лъазеги, бичӀчӀизеги къварагӀараб жо жакъа нилъ ругев заманиялъ нилъее къварагӀанани, хадубехунгӀаги нилъер цинги щиб абизе, хадубехунгӀаги нилъер амру-иш битӀун инех. БитӀун инех. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, гьемаха бачӀана гӀибадаталъулъ гьуинлъи гьечӀулъ. Жакъа как бала чияс лъутулаго гӀедегӀун. Къуръаналда жаниб хъвадулев: «فخلف من بعدهم خلف», анбиял, русулал жодода хадуб къавм танила, «أضاعوا الصلاة», как жодоца хвезабураб, рукну-шартӀ тӀубазабичӀого жакъа нилъеца гӀадинан, «واتبعوا الشهوات», шагьватазда нахъараб. ГӀедегӀун какги бала хут, хут, хут. Хадусин субхӀаналла, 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 цо жолги гьарула, цо ричӀчӀи гуричӀуларел. Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, габула, ла илагьа иллаллагь вахӀдагьу ла шарика лагь, ла илагьа цӀализе кколеб бакӀалда Аллагь заби руго, Аллагь гьечӀойилан гамун, гьанже къварагӀана какица мункаратал тезе тулебиле? Я, туларелъидалха. Цо лъабго нуха суннат гьабугеб бакӀалда цо нуха гурони, имамасги гъав авуларо, нагалъун лъабго нухалъ абулев кканани, абулев вациле дур халалъиго чӀамулъиго щибин абун, телевизоралда цебе сагӀатаз гӀодов чӀаниги, щибго чӀамулъи гъолъ букӀуларо, телевизоралда вугеб маха кӀвашги чвахуларо гъосул, хӀажатги бачӀуларо гъосул, имамасда нахъ вугеб маха гъосул чвахизе хутӀараб жоги букӀуларо. Гурищха? Гьеб буго нилъер жакъа диналъул завкъха, вкус. Диналъул вкусха. Кинаб иманалъул бицизе бугебха. Цинги керен бухулев нилъ гӀанчечӀо, нилъ гӀанчечӀо, нилъ цӀакъал тӀукӀайилан. Сундухъ гьари цӀакъал ругел? Сундухъ. Аб Дагъистаналда бекьулеб бугеб бардакалъухъищ? Я. Сундухъха. Сундухъ. Исламияб дин гьечӀо бахӀари гӀадин къачӀадулеб жух. Гьеб дин къачӀазе асхӀабзабиги рагӀичӀо. Кин дин къачӀай щиб бугеб? Машгитал къачӀан, мадрасаби къачӀан, куполал гьарун, лъураци узорал гьарун. Гурищха, цуяс гьаб узор бахъун, цуяс доб узор бахъун, цуяс гъоб узор бахъун. Исламияб дин гьечӀо. Исламияб дин буго магӀнавияб куцалъ къачӀадулеб жо. МагӀнавияб куцалъги къачӀачӀого, тӀасанахун дида чохъа ретӀунин, чалма къанин абун, цинги ха, нусго батӀа-батӀиял жал гьарун, парикмахерскиялъго мегел журас къачӀанил абун, дир цинги щиб лъугьинеб? Лъугьулан ха тӀухьдузда хъвараб жо: «جمال الوجه مع قبح النفوس كالقنديل على قبر المجوس» абухъе, гьурмал берцинлъийила. Напс къабихӀаб букӀигун цадахъ, гьеб бугила мажусиясул хабада бакараб чирахъ гӀадинасеб жо, жанир бурхьал ругел тӀад чирахъ бугеб. Я. Гури, тӀад чирахъ бугеб. Гьеб буго жакъа нилъер хӀалгих. Дос Сириялда цо цадахъ цӀалулев васас бачӀана дихъе рехун, цинги доба бугеб хӀалалъул дугӀа. Неца досухъе рехана гӀараб улкабаз бухӀулебщинаб хъалиядул. Жиб-жиб лъагӀалица Сириялъ бухӀулеб буго 600 миллион доллар хъалиядухъ. 600 миллион доллар хъалиябазухъ кьун, Турциялъ чанго нуха цӀикӀкӀараб, Египеталъ жеги цӀикӀкӀараб миллиардал, цохӀо хъалиянха цоги жо малъичӀо. Цинги кинаб Аллагьасул рахӀматалде нилъер хьул лъезе бугеб? Бихьиназ бухӀун течӀого, руччабазги бухӀула, гъуясазги бухӀула, васазги бухӀула вох. Кинаб Аллагьасул рахӀматалде хьул лъулеб? Я. Цинги Аллагьасул рахӀматалде хьул лъезе къварагӀарал чи Аллагьасде руссизе кколаха, гӀудизе ккола, хӀелизе ккола, тавба гьабизе ккола. Иншааллагьу тагӀала, нилъеца тӀасияб дарсида хутӀараб нужее цӀализе буго, Аллагьас нилъее гӀумру кьун бугонани. والحمد لله رب العالمين.